ʻA Sea, tapu e feituʻu na kau kiʻi fakahā pē. Ko e mātuʻa ni foki naʻa mau toki ō atu ko e fai liliu ko e handover. Handover ko e property. Pea ko e meʻa mai ia ʻa e ʻamipasitoa Siaina foki ʻoku nau meʻa pea ko ʻene haʻu ko e meʻa talamai naʻe ʻosi he naʻe ʻi Palasi pea ko e hingoa ko e National Sport Complex ko e meʻa ʻa e fonua. ʻA ia ko e mau meʻa naʻe fai ʻa ko e ʻomai ʻaki ʻa mautolu ke mau tauhi, Sea. Mālō. Sea, sai pē toki vakai ki he ʻamipasitoa, Sea. Ka ko e aleapau ko eni ki he ʻomai grant, ko e Tonga High School Sport Complex. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ko ē naʻa mo femeʻaʻaki ʻaki. Naʻe ʻikai ke fai handover mai he taimi naʻa mau kei puleʻanga, ka naʻa mau talaange, tuku ki he puleʻanga hoko ē ko nautolu ʻe hoko atu ai. Ka ko hono tuku atu ē pea mou fakahingoa ʻe moutolu. Toki ʻilo Palēmia ko koe naʻa ke fakahingoa ē. ʻIkai ko e tapu e feituʻu, ʻikai ko au. Ka ʻoku ou toe fakamanatu pē ko mautolu naʻa mau laka design e project ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ʻa Tonga High. ʻOku ou fakakākātaki pē fakaʻaho. Palēmia. Meʻa ʻa e fonua. Naʻa tau puleʻanga ʻi ʻAkilisi he ʻaho ko ia. Ko naʻa mau ō ki Siaina ʻo kole ʻa e project ko eni ke aʻu mai ki he fai Pacific Games. Ko e Minisitā Paʻanga ia ʻo e ʻaho ko ia. Ko ia, naʻa mau, Ko e Tokoni Palēmia ʻa e feituʻu na. ʻIo. Ko ia, lelei, ko ko ia, Sea. Naʻa mau lele atu ʻo kole ki Siaina ke ʻomai ʻa e malaʻe sipoti ko eni, pea mahuʻinga ke ʻi ai ʻa e ʻapiako ke nau tokangaʻi. ʻIkai ke haʻu pē ʻo tuʻu pē ʻiate ia pē. Ka naʻe tali ai, pea meʻapango pē naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hoko, ʻoku ʻikai ke fai ai e sipoti, ka naʻe fakavaveʻi ko e ʻuhinga ko ia. ʻAi pē ke tau fakatonutonu pē ʻetau lēkooti. Mālō. Mo e fekauʻaki mo e meʻa ko eni. Puleʻanga ki he siasi he ʻoku nau toʻo e fatongia ʻo e puleʻanga. Ko ia. Fair, square. Mālō. Tau fair ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻikai ke fair, ʻene fokotuʻu mai ke taʻetotongi e ako pē ia ʻa e puleʻanga. ʻE nau totongi ako. ʻOku ongo kovi ia ki he mātuʻa. Ke fai ha talanoa ki he ʻEiki Minisitā ko eni he naʻa nau maama. Naʻe toki ʻosi pē ʻene kiʻi felafoaki ʻa e nōpele Haʻapai mo e nōpele Vavaʻu. He ʻelemēniti ko ē ʻo e unfair. Ko e ʻuhinga eni ʻe fai longoaʻa. Pea ʻe longoaʻa e fonua ni kapau ʻe unfair pē ʻetau fai. Longoaʻa e fale ni ko e kaikai la. Meʻa fakalelei mai pē ke tau talanoa. Sea, tuku pē ke u hanga atu ange fakatātā ko ē. Sea. ʻOku ʻi ai e temi ʻe taha. Kole pē ke laumālie lelei ke. ʻOku ou tokanga ki he taimi. Ke kiʻi fakamokomoko e Minisitā Polisi. ʻOku ʻosi e ʻaho ni ʻoku kamata e folau ʻa e fale ni he ʻikai ke tali e lao ko ē. Mou tokanga ki he taimi. Tuku hoʻomou pesenolo, ka mou ʻai e poini. ʻA e lao ko eni meʻa ki ai, ʻa e Sea Fale Alea. ʻOku ʻi ai kātoa ko eni mou femeʻaʻaki pē moutolu. Ka mou toki femeʻaʻaki tuʻu. Meʻa moutolu kau kapineti, mou fakahoko ki he ʻEiki Palēmia. Siʻi talitali mai e Minisitā ko ʻene vouti. Ko ia. ʻOku fokotuʻu ko eni kuo maama lelei. Fakamaopoopo mai ka tau kai pā. Pea ki he fakamatala taha ko eni Sea. ʻOku ʻi ai e ʻū ʻapiako. Minisitā. Paka kātaki tangata tolu na pē. Kātaki, ʻai pē, kātaki Sea. ʻAi pē ke ʻuhinga ke meʻa pē Minisitā Polisi ke ne toki talaange ki he kau tama ko ē ʻoku nau ʻomai fakamatala. ʻOku ʻi ai e ʻapiako ʻe niʻihi heni, ʻoku paʻanga ʻe 600 ki he temi. ʻOku ʻi ai e ʻū ʻapiako ʻe niʻihi heni, ʻoku paʻanga pē 100. Pea ʻe hā, te tau toʻo ʻe tautolu ia, tau pehē, totongi ʻe 600 ko ē, kae 100 pē, ʻoku fair fēfē ia. Ko e moʻunga leva ko eni e puleʻanga, ʻange ʻa e 770. Fai telia nautolu heʻenau paʻanga, Sea, kae tokoni atu. Tongatapu 3. ʻAi ke kehekehe taʻetotongi ako, pea mei he tokoni ʻa e puleʻanga ki he ngaahi ako ʻi siasi ʻoku nau tokoni mai ki he fatongia ʻa e puleʻanga. ʻAi ke māvaevahe ia. Neongo ʻoku ʻikai ke feʻunga ki he 770 ko ē naʻa nau ʻave, ka ko e tokaʻi atu ia. Ko e ʻai ko ē ke toe fokotuʻu mai ʻe ia ke taʻetotongi e fānau ako ia ko ē he ngaahi ako ʻa e puleʻanga. Kae tuku pē fānau ako he ngaahi ako ʻa e siasi. Unfair. Ko e poini ia. Kapau naʻa ne ʻomai fokotuʻutuʻu ke taʻetotongi kātoa e ako ʻi Tonga ni, pea ʻoku fair ia pea te u poupou atu ai. Kapau pē te ke toki meʻa mai ke meʻa naʻa ku ʻai atu. Kau tuʻutuʻuni. Ko e meʻa kātoa ko ena ʻe Minisitā, ʻoku ke mafai pē ia ʻe Minisitā Ako, hangē ko e meʻa, kuo lava e tokoni ʻoku fai atu he fakafofonga kakai mei heni. ʻOua te mou toe debate moutolu, ʻoku mahino pē ia ki he Minisitā Ako. ʻA e meʻa ʻoku pau ke fai fakatatau ki he fika ko eni. Ia, kātaki pē Sea ē. ʻIkai te mou toe hoko atu moutolu ia he kehekehe ko eni ʻo ʻuhinga ē. Ko e meʻa pē ko ia, mau kakai ia, e meʻa ko eni hala ʻoku ʻomai ʻe Minisitā Polisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻepoupou ki he siasi. ʻIo, mou laumālie lelei ke ʻosi ʻetau houa ko eni, kuo mou laumālie lelei. Ko e meʻa tatau pē eni ʻoku mou femeʻa ko ia he taimi kotoa pē. Ko ia. Pea ko e meʻa pē naʻe ʻoatu ai ko ē ʻi he fakakaukau. ʻE lava ke u kiʻi tokoni ki he Tongatapu 3. Sea, tapu mo e Feituʻuna, tapu mo e Fale ʻEiki. ʻEiki Sea, ko ʻeku fokotuʻu pē au ia ke u poupou ki he meʻa ʻoku fokotuʻu ʻe Tongatapu 3. ʻUluaki ʻEiki Sea, ko e founga ko eni naʻe monūʻia ai hoku fāmili he taimi naʻa mau hiki ai mei heni ki ʻAmelika. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga, ko e meʻa mālie naʻe ʻi ai ʻa e foʻi system pehē ni, ke taʻetotongi mei he form 1 ki he form 5, pea toki totongi leva ʻi ʻunivēsiti 6 ki he 7. Ka ko e ʻuhinga ia, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai e founga ko eni, naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito e fāmili he taimi naʻa mau hiki atu ai ki ʻAmelika. Mālō Sea. Ko e founga eni ʻe tataki ʻa e puleʻanga ko eni. Mālō Sea. Ko e puleʻanga pē mo ʻene tuʻutuʻuni, mo ʻene lao. Ka ko e puleʻanga pē taha ʻoku tau. Ko ʻene ʻaupito pē Sea. Ko e anga pē e fokotuʻu fakakaukau, fai pē ia pē mai Minisitā, ka ʻoku ou tui ko e taimi ke fakamāpopo meʻa ʻe Tongatapu 3, ʻe te mou toe toho atu, pea te mou. Mālō Sea. Mālō atu e mai faingamālie, tapu ki he Feituʻuna. Tapu ki he tuku atu Sea ia, ka tuku atu ke, pē meʻa ia, pē ko e hā e tuku tapu ki he tama Pilinisi. Malanga ia. Tapu mo e houʻeiki mēmipa. Meʻa kakato. Fakamālō atu e faingamālie Sea. Miniti pē ua vave pē. Ko e fie fakahā pē mo tuʻa neka ki fakamokomoko ifo e Minisitā Polisi pea mo Tongatapu 3. Sea, ʻoku ou fie lave atu ki he issue ko eni fekauʻaki pea mo e ako, mo e mahuʻinga ʻa ʻetau fānau mo ʻetau makapuna. Ko e tenga pea mo e pulopula ʻe tō he fale ni, te tau utu pē ko ia. Pe te tau utu ko e monūʻia, pe ko e malaʻia, ka ko e meʻa ia ʻe tafe atu mei he fale ni. Pea ʻoku meʻa mai e kakai e fonua ka tēpū ʻetau fānau mo ʻetau makapuna te nau hoko atu ʻa e ngāue e fonua Tupou. Sea, taʻu lahi e fakaongotāmaki e motuʻa ni hoko ko e Sea PTA e ngaahi, ʻo e ako lautohi ki kolo ko tama ko Kaniuvalu. Pea lahi e ngaahi aʻusia, aʻusia he motuʻa ni. Ka hangē ko e fakalave talanoa nai e motuʻa ni. Ko Kahoalaʻuta, pea mo e ʻOtu Langi. Kau pē poini, ʻotu e takai e tuku fakaholo i tuku. Ko ia Sea. Takai pē pē lua pā. Ko e poini, pe ko e meʻa ē te tau fafanga ki heʻetau fānau mo ʻetau makapuna, ke fafanga sēpuni pē, pe te tau fai e lau e himi ʻa Molitoni 391, tama Tonga tuʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū. ʻOku maʻu e mā he tafi e kakau. Sea, ko e taimi ko ē te tau hanga ai ʻo fakafiemālieʻi homau fatongia ko e tamai mo e faʻē. He ʻikai ke toe ongo ia ki he fānau, ʻa e taimi ʻoku lea ai e foʻi ike he tutuai ʻapi ʻa e faʻē. Ke ne mahuʻingaʻia, ko ʻene totongi ako, tafi kakava ʻene tamai mo ʻene faʻē. Ko e fatongia ia ʻo kimautolu mātuʻa, ke ʻai e fakapongipongi ʻemau fānau. Ko e ngaahi taʻu naʻa ku fakahoko fatongia ʻi PTA, mau toe ala kimautolu ʻai e ngaahi fatongia naʻe totonu ke fai ʻe he puleʻanga. ʻEtau ako ʻetau fānau pea fafanga sēpuni kinautolu, ke te nau tuku ke tuʻu ʻo ngāue e fonua Tupou. Mālō Sea. Minisitā. Ke mou fakaʻosi ʻetau alea, ka ʻai ke fakamāopoopo ʻa Tongatapu 3. Mālō. ʻAi ke mou lau mālie lelei hangē ko e minisitā ko, pe lau minisitā ko. Fakamālō atu. Kapau te mou maʻu e lau mālie ko ia kuo mahino. Ko ia. Fakamālō atu Sea. ʻAi ke hoko atu ʻa e tipeiti pea mo e ʻEiki Minisitā Polisi, ko e ʻuhinga pē naʻe taumuʻa pē ki ai. Kae tuku pē ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ange ʻa e fatongia ʻo e fale he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he Minisitā Ako ʻi he ngāue lahi fai. Talamonū atu. ʻOku ou fokotuʻu atu Sea. Mālō.